hayat pahalılığına baksak geçen yıl 1 Ocak'tan itibaren zaten asgari ücretin alım gücü 6.000 liraya yakın eridi. Açlık sınırı 28.000 lirayı aştı. Yoksulluk sınırı 100.000 liraya dayandı ve 1 Ocak itibariyle alınacak zamlı maaşa rağmen 1 Ocak itibariyle her şey sil baştan zaten bir kere daha zamlanacak. Kesinlikle. Şimdi 1 Ocak'ta sizin dediğiniz gibi 1/1/2025'te asgari ücret 22.104 lira 67 kuruş oldu. En yakın enflasyonuna göre 22.104 liranın şu anda alım gücü değeri 14.777 lira. 10 ayda 14.000 liraya düşmüş. Daha önümüzde 2 ay daha var. Evet. Alım gücü değeri neredeyse 12.000 liralara düşecek. İTO'ya göre 16.309 liraya düşmüş. TÜİK'e göre bile 17.184 liraya düşmüş alım gücü değeri. Temmuz ayında artış yapılmadı. Şimdi asgari ücret dememek lazım. Ücretlerin alım gücü düştü. Yani sadece Türkiye'de asgari ücretle çalışanların alım gücü düştü. Diğer ücretler ya fena değil. Gayet iyi durumlar diyemeyiz şu anda. Türkiye'de ücretlerin alım gücü değeri düştü. Her geçen günde değerinin düştüğünü zaten TÜİK, İTO, ENAK kendi oranlarıyla bize ne kadar olduğunu da söylüyor. Temmuz ayında mesela asgari ücret artışı olmadı ama emekli aylıklarında artış oldu. Temmuz itibariyle 16.881 liraya çıkan emekli aylığının TÜİK'e göre değeri 15.311 liraya, İTO'ya göre 15.152 liraya, ENAK'a göre 14.638 liraya düştü. Bakın alım gücü değeri. Cebinize aynı para giriyor ama siz aynı parayla aynı ürünü gidip alamıyorsunuz. 2026 Ocak ayında emekli aylıklarına ayrıca bir dokunuş olmaz ise asgari ücret konusunda farklı bir uygulamaya geçmezler ise 2026 yılını ben kriz yılı demiyorum artık. Bundan sonra şu anda Türkiye'de bir kriz yaşanmıyor. Türkiye'de kriz yaşanıyor diyenler yalan söylüyor. Buhran yaşanıyor. Türkiye'de bir buhran var şu anda. Kriz ayrı, buhran ayrı. Yani krizde geçici bir süredir. O geçici sürede de biraz daha gelir giderinize dikkat edersiniz. Gider kalemlerinizi biraz kısarsınız. Şu anda millet geçmişten malı, mülkü ne var ne yok satıyor, savuyor. Hayatını devam ettirmek için, işletmelerini ayakta tutmak için. Yani milletin de kenarda köşede ufak tefek bir birikimleri varsa o birikimler de buharlanıp kaybolup gidiyor. Sadece insanların karşısında işte kredi kartı borçları. Şu anda bankalar kredi vermiyor. Geçmişten kredi borçları varsa onlar. Kredi almak isterlerse çok yüksek faizlerle kredi veriyorlar. Burada tek şu anda Türkiye'de kazançlı bir kesim var, o da bankacılık sektörü. Bankacılık demişken Özgür Bey, asgari ücret ve emekli maaşına yapılacak zam oranı ile ilgili Türkiye'de malum biz yetkililerden net açıklamalar duyamıyoruz ama uluslararası finans kuruluşlarının yaptığı öngörüleri takip ediyoruz ve Merkez Bankası'nın da nasıl diyelim, Merkez Bankası ve ekonomi yönetiminin de aslında yurt dışındaki toplantılardaki sunumlarından bazı çıkarımlar yapabiliyoruz. Yani Türkiye'de bunlarla ilgili pek net konuşulmuyor malum ama yurt dışındaki sunumlardan oranları tahmin edebiliyoruz. Zam oranlarını çıkartabiliyoruz ve yine itibarlı uluslararası kuruluşların tahminlerini, öngörülerini takip ediyoruz. Onların JP Morgan'ın ve BBVA'nın öngörüleri olmuş. Takip etme şansınız oldu Evet, mu? tabii Ben bir onu %20. evet. Ne diyorsunuz bu uluslararası kuruluşlardan gelen açıklamalarla ilgili? Ya şöyle, ben de %20 olarak öngörüyorum. Biz bu Hı açıklamayı hı. yaptık. Sonra onlar da %20 dediler. Çünkü bakın orta vadeli programda %16 enflasyon hedefimiz var. Hedeflenen enflasyon doğrultusunda açıklama yapacağız diyor hükümet. Şimdi şu anda asgari ücret ne olur sorusunun cevabını aslında biz tahmin etmiyoruz. Hükümet yetkilileri diyorlar ki hedeflenen enflasyon oranı doğrultusunda artış yapacağız. Bu yıl hedeflenen enflasyon kaçtı? %30. Pardon, %30 enflasyon çıkacak. Hedeflenen kaçtı? Daha azdı ama daha üstü çıktı. Ama %30'luk bir artış yaptılar. Şimdi enflasyon %32 çıkarsa diyecekler ki biz bakın zaten size yılbaşında %30 zam yaptık. Enflasyon %32 çıktı. 2 puanlık bir farkınız kaldı. Bizim hedefimiz %16. Hadi biz %20 yapalım.
%20 yapıp 2 puanlık bu yıldanki farkınızı verip 2 puan da bir dahaki yıldan da enflasyon üstünde artış yapalım deyip %20 yapacaklar diye ben bu nedenle öyle öngörüyorum. Çünkü hükümet yetkilileri diyor ki hedeflenen enflasyon doğrultusunda artış yapacağız. Şimdi bu hedeflenen enflasyon doğrultusunda artış yapacağız dedikten sonra bizim başka oranlar söylememiz saçma. Ya da biz başka oranlar söylememeliyiz çünkü zaten oranı söylüyorlar. Hedeflenen enflasyon doğrultusunda. %16 işte artık farklarla %20 yaparız demeye getiriyorlar. Bu nedenle biz %20 diyoruz. Ya tabii diğer yabancı finans ve yatırım kuruluşları da onların umurunda değil. Benim durumum, sizin durumunuz, asgari Tabii, tabii. ücretlinin, bankacının, polisin, öğretmenin durumu onların umurunda değil. Onlar kendi parasına bakıyorlar. Ya diyorlar ki yeter sen %20 yap. Sen hedeflerine ulaş. Boş ver yani millet bir şekilde buna alışır. 1-2 yıl zorluk çekerler sonra toparlarsınız. Siz %20 yapın geçin. Çok fazla aman bakın sakın sağa solu dinlemeyin. Yoksa enflasyon hedefinizi tutturamazsınız. Siz böyle devam edin. Aferin diyorlar. Çok iyi yoldasınız diyorlar. Çünkü üstümüzden faiz kazanmaya devam ediyorlar. Para kazanmaya devam ediyorlar. Sonra bizimkilerin sırtını sıvazlıyorlar. Aferin. Çok iyi yoldasınız. Böyle devam edin diyorlar. Bizimkiler de o çok başarılıyız ya. Bakın Avrupa bile ya da Amerika finans kuruluşları bile bizi beğeniyor kardeşim diyor. Yani onu kimse Evet. beğendiği falan yok. Bunlar kendi çıkarının derdinde. Tabii. İzleyicilerimizin sorusu varsa yazmalarını rica ederim. Ben bir iki tane de Instagram'dan yayın başlamadan önce duyurduğumuz ankete gelen soruyu ileteyim size o esnada Özgür Bey. Yıllardır konuşuluyor kademeli emekliliğe dair 2026'ya dair bir öngörünüz, tahmininiz var mıdır? Ya şöyle ben kademeli emeklilik konusunda kademeli emeklilik bekleyenlerin haklı olduğunu söylüyorum. Hı hı. Ama kademe bekleyenler işte 43-45 yaşında bundan sonra böyle bir yasal düzenleme Türkiye'de yapılamaz. Kademeli emeklilikle beraber bir miktar kadınların 58 yaş geriye doğru çekilebilir, 60 yaş bir miktar geriye doğru çekilebilir ama kimse artık 40'lı yaşlarda bir emeklilik beklemesin. Bu çok mümkün değil. Şimdi ben siyasetçi değilim. Kimseye mavi boncuk dağıtamam. İşte bizi linç edebilirler. Ederlerse de yani yapacak bir şey yok. Doğruyu söylemek zorundayız. Ama mesela Cumhuriyet Halk Partisi diyor ki biz EYT yasasını EYT gibi kademeli emeklilik yasasını çıkartacağız. 43 yaşında 45 yaşında emekli edeceğiz diyorlar. Bakalım Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olursa şayet olma ihtimali de çok yüksek. İşte o zaman da biz de deriz ki tamam kardeşim hadi yap. Ama bakın mümkün olabilir durumlar üzerinde konuşmamız lazım. Bugün kademeli emeklilik yasası çıkarsa kadınların 48, erkeklerin 50 gibi bir yaşla başlatarak bir kademeyi yukarıya doğru çıkartabilirler. Ama AK Parti zaten bu konuya çok soğuk bakıyor. Cumhuriyet Halk Partisi ya önüne gelen her konuda tamam o iş bizde merak etmeyin diyor. Hepsi de elin ayağına dolanacak seçimi kazanırsa şayet. Millet diyecek hadi yap kardeşim madem bunu sözünü verdin diyecek. Kanun teklifleri de var. Yani biraz daha bence düşünerek bu kanun tekliflerini bu şekilde verseler çok daha iyi olabilir. Çünkü insanları gereksiz yere umutlandırmamak da lazım.